Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticincu, duemilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Saludi, saludi a totus, beni agataus, beni torraus e beni benius a Corrias de Fogu. Custa est sa de cincu puntadas de sa segundu stagioni, seus in diretta in su canali setantanoi de su digitali terrestri, in streaming live Facebook, YouTube, Whatsapp puru cun su numereddu po is messàgius, po is complimentus, tanti crìticas non ndi ligeus. Dònnia cida un'òspiti, dònnia cida un'argumentu, custa cida un'argumentu de importu mannu, un'argumentu artu, fintzas a celu, fintzas a is isteddus, ca depeus arrexonai de astrofìsica cun d'una astrofìsica. Oh, Francisca Loi, beni benia. Grazie Ivo. Bogandedda sa boxi, no ddi timast, no siast bregungiosa, ca si depeus spassiai, no depeus fai nudda de. Duncas, po is pagus, is pagus chi no ti connoscint ancora in Sardigna e mancu in is isteddus, ti depis presentai pagu pagu. Deu gei ti connosciu, però po is pagus. Tando, deu seu una cricadora in astrofisica, treballu a s'Osservatoriu Astronomicu de Casteddu E de chi tèngio tempus seu fintzas cricando, fatzu fintzas atras cosas puru, a pitzu 'e sa cultura sadra de su chelu, musica de chi fait. Musica puru? Eh, de chi fait, eia. Custa no dda sciemu. Ita musica fais? No, canto, canto. Seu... Cantas? E non mi narat nudda, cioè. Eh, mi nde seu ismentigada de ddu nai. Ma non po treballu, eh, po ispàssiu, po ispàssiu. Eh. Cantaus unu pagu de totu, cantzones de ogni arratza. Ma unu gruppu tenis, unu progetu? Eh, como, ti nau sa beridade, su tempus est pagu e tando cantaus paris cun pobiddu meu, prus che totu in domo. Ma ma un duo duncas est? Un duo, eia. E ma ita generi? Ddi nant lui e loi. Ah, seis spiritosus intzandus. Meda. Ma ita generi Eh, unu pagu 'e totu, cantzones sadras, natzionales, internatzionales, sempre musica musica leggera. Andat beni, po si cumprendi a pari, ita est, jazz, blues, reggae, classica, rock? Pop. Ah, pop rock. Pop rock, eia. Ah, duncas, brava, non mi narat nudda, andat beni. Poi, de cali bidda ses? Cant'annos tenis? Oh, Samugheo, sa bidda prus bella de Sardigna, gei ddu scis, no? Ddu nant totus. E ddu nant totus, giai. Ses de acordiu tui puru? E certu. Oh! Ah, no, gei berus, gei berus, gei berus, eh, eh, si, no, eh, eh, abeta pagu pagu, no, no, ah, si, no, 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 est beru, tenis arrexoni, te, eh, eia, eia, no, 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 megu de allui, megu de allui sa televisioni, eia, dai, ciao ciao ciao, oh, gratzie, gratzie ca mi dd'as arregodau, eia, ciao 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 ciao. Oh, ma mi ndi fui scarescendi ca moi nc'est sa trasmissioni de Efixeddu. Abeta ca. E moi su telecomando no est. Boh, ma innui dd'apu postu? Oh, su telecomando pagu togu, abeta ca moi alluu. Ah. Ah, moi mi càstiu Efixeddu. Oi chistionant de astrofisica o cosa diaici, deu mi seu fintzas preparada. Una cosa, brava, brava custa picioca, eh. Oi seu a sola, no est beniu nemus a si dda castiai cun mei. Mi seu fintzas preparada Efixeddu, poita deu custa picioca moi dd'ia bolli pediri una cosa, poita. Deu apu sempri scipiu ca sa luna, tandus chi si chistionat de astrofisica, astrofisica funt no totu i pianeti e totu custas cuncordias, m'iat a praxi a isciri chi issa scientificamenti est de acordiu po sa chistioni ca sa luna influenzat unu iaxi de cosas, poita nosu sardus A su mancu is antigus immoi funt totu modernizaus, ma is antigus narant sempri ca si fait totu cun sa luna, tocat a sighiri sa luna po dogna cosa. Candu 'ociri su procu si castiat sempri in su calendariu chi fut sa luna giusta, candu una femina scendiat chi no iat cumpriu is seti is noi lunas no scendiat, tocat a abetai sa luna giusta. Po si ndi segai is pilus, poita deu apu sempri tentu is pilus chi crescint a bellu a bellu e mama mi ndi ddus fiat segai feti candu sa luna fut crescendu. Duncas m'iat a praxi a isciri chi custa custa picioca ita ndi pentzat de custu, chi pentzat chi siant totu cosas esoteriche o chi ddu at fundamentu scientificu o comunque est fintzas una questioni de empirica, eus a nai, de esperientzia, poita fintzas chini ponit chini arada, poniat fasolu, liori e totu custas cosas donat sempri atentzioni a candu a candu prantai, a candu pudai, a fintzas a candu cambiai su binu, binnennai, dogna arratza 'e cosa. Feimi sciri. Est giustu, est giustu. Cumenciaus cun d'una Depis sciri, Francisca, ca ocannu si faint custas interferentzias de domu, no? Is ispetadoris si collegant, custa est domu puddu, domu de is puddus, no de is puddas, ca cussa est un'atera cosa, e 'olint sciri, pregontant, immoi 'olint sciri de sa luna, però prima Prima de arrespundi, acabadì de presentai o acabau iast? Acabau. Solu s'edade mancaiat. Scovias? Trintases annos. Ah no ddu cumparis, paris una piciochedda. E intzandus arrespundeus Tando, immoi a Antonella. Antonella. Sa luna s'influenzat? Ita naras? Eh, tando, su chi mi mi 'enit a conca como est s'esempiu de sa marea. Sa marea dda bieus totus e cussa dda fait sa luna. Sa marea dda fait sa luna? Eh, sa marea. Cumenti funtzionat sa cosa? Deu no ddu sciu. Eh, custa est est longa comente Est longa? cosa. Andaus Teneus tres prus cuartus di ora. prus 'ògio arribare a a sa pregonta de de Antonella. Tando, po mei, sigomente fintzas in in bidda s'abbaidaiat candu fut sa luna In dònnia logu, eh. Eh, cumpria o luna... Si, signori. Eh, po, fintzas po fare travasos po su 'inu. E tando geo apo sempre pentzau ca fut su modu prus facile po s'arregodare 'e candu ddu faes, poite su ciclo lunare acabat dogna bintotto dies e tando tue chi abbaidas sa luna dd'ischis, t'arregodas cant'est passau, no? Tando podiat essere una cosa fintzas de asi che de po po Interessanti custa. No, poite fintzas de de chi in s'antighidade s'abbaidaiat a su chelu po fintzas po cumprendere It'ora fut, po narrer, e tando a mei mi benit a conca cussu. Ma custa est un'idea tua, una teoria tua o No, est una custa cosa... est una cosa chi apo pentzau geo, però Est bella. sa beridade non nd'isco chi che esistat un'istudiu a pitzu de s'influenza de sa luna fintzas po s'agricoltura, po su 'inu, po su procu, po is fillos, però est ch'est custa custa credenzia, namu, naeus in totu is biddas, fintzas po si segare is pillos, tue andaias a ti segare is pillos candu fut ammanniando sa luna. Comenti si siat seu cuntentu de ci tenni un'astrolica ospita, ospita, poita deu puru seu strollicu no, e duncas mi fait prexeri chi tui puru siast strollica, gei ddu sciis ca strollicu in campidanu 'olit nai unu machillottu no, ddu narais bosatrus? Eh non si non s'usat meda meda in in bidda. E ndi benit de astrologo e su prefissu est astro, ndi benit de is astrus, est su propriu. Eh est unu numene chi apo isceberau poite dd'ischis in dogna 'idda ti che ponent un'ingiugliu, in bidda puru ponent ingiuglios e custa 'orta apo nau, ma mi ddu pongio geo prima de is Totu a sola atrus, totu a fatzu. sola fatzu. Là custu est su situ tuu, aici est. Eia, custu est est una una cosa noa. De titulu, non ddu ligiu. No, custa est sa pagina inue inue fatzo 'iere ite fatzo, ite est su traballu meu. Naraddu s'indiritzu. Chi cricas a Francesca Loi ddu ias a deper agatare. No, non dd'isco, dd'apo finu, dd'apo acabare 'e fare prima de andare inoghe. Oe e totu, est friscu friscu. Ddu lantzaus inoghe, anteprima inoghe. E tando inoghe naro unu pagu ite apo fatu, ite apo istudiau, comente comente seu arrennescia a essere astrofisica. Custu mi interessat, ita scola as fatu? Allora, tando, geo apo istudiau su liceo scientificu in Aristanis, poi apo isceberau fisica. Ah, fisica. Fui fui pentzando. In Casteddu etotu? In Casteddu etotu, eia. E poi poi apo apo fatu sia sa triennale e sa magistrale, seu andada unu paghiteddu in giru, poita No, apo fatu. pustis de sa laurea ita specializatzioni Ah, ita as dottorau fatu? de crica. Dottorau? Su dottorau de crica Sempre dd'apo innoi fatu etotu? a s'Osservatorio Astronomico de Casteddu, innoi Ah. treballo como, e poi poi apo fatu duos annos in Bologna faendo sa cricadora postdoc si narat, candu tue ses specializau. Custu pustis de su dottorau? Pustis de su dottorau, eia. E poi a su duamilla e binti, a cumentzu 'e duamilla e binti seu torrada inoghe, po sempre cun d'un'aturu postdoc po Puru? po E un'aturu cantu nd'as traballu. fatu? Medas, apo fatu su contu de pagu, geo apo fatu a su mancu unu unu cuncursu dogna annu. Ma va. Po po treballare. Biada sa gana, ddi narat s'amiga mia cabesusesa. Tenes arrexone, dd'ischis ca ddu 'olet meda determinatzione, veramente ddu 'olet, e chi no non si dda faes, poita est est meda Seu curiosu de is materias, tipu narami una materia, ita studiasta? De fisica, de astrofisica, ita podit essi una Tando, materia? sa laurea inoghe in Casteddu, sigomente est una unu cursu est pitiu, est un'universidadi, no est meda manna, finzas su corsu 'e fisica fut a sa triennale aus cumenciau in una setantena e aus acabau una bintena. E a sa magistrale puru fustis una deghina de personas. E tando tue, cando s'universidade est diasi pitia, depes depes fai unu pagu 'e totu, tando apo istudiau unu pagu de astrofisica, fisica de sa materia, fisica de is particellas, unu pagu 'e totu. Cumenti fiat tostau su Tostau meda, tostau meda s'istudiu, però est però est bellu, poita po mei, geo tando, candu tue acabas su liceu no Tui regolari dd'as fatu? Come? Regolari dd'as fatu su su curriculum, eh? Si. Prus o mancu? Si si. Chi ddu fatzu deu nci pongu centucincuant'annus a ddu fai. Però dd'ischis ca dopo pentzau pentzau e apo realizau ca Fortzis un'atru annu dd'ia 'ofiu, poite como po istudiare bene sa materia, poite como ses est totu de presse, depes istudiare, leggere esames e custu e s'atru e chi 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 ti stentas tropu e tando depes pagare prus tassas, pigas fintzas. Eh non ti ddu gosas su tretu chi depis fai de studiu. No, no, est istau veramente treballosu, bellu, però si, unu E sa tesi de ita dd'as fata? Sa tesi dd'apo fata, sa sa prima fut, ti ddu nau in italianu poita non mi ch'enit in sardu, quantizzazione del campo elettromagnetico. Gei nudda. E sa e sa magistrale invece fut fut praticamente unu istudiu apitzu de su de osservatziones radioastronomicas, e como geo seu esperta de custa materia, is previsiones su chi podiat biri custu telescopiu chi funt fendo como, chi ant chi est naschindo como. Là ti 'olit, Francisca. Saludi, tui fais divulgatzioni scientifica cumenti astronoma astrofisica in sardu? Est stetiu unu scioberu o unu percursu naturali? Roberta de Casteddu? Totu canta canta ti dd'apu ligiu su messageddu. Est stetiu unu scioberu, cioè benniu naturali de benniu opuru ti dd'as pentzau, no, dd'ollu fai po militantzia, ita ndi sciu. No, po narrer, a narrer sa beridade geo apo cumenciau fendoddu in italianu, poita custas cosas, ed est meda dificili a ddu fai finzas in italianu, poita geo seu. Totus eus studiau in italianu. Certu, poita su treballu, po po su treballu geo depo sempre fueddare in in inglesu, e tando finzas a, ma no est tantu tanti sa sa limba su su s'istentu, est prus su su agatare una froma semplice chi podet arribbare a totus. Divulgatzione est cussa. E custu est. E tando a cumenciu no, apo fatu apo fatu prus che totu in italianu, però a bellu a bellu apo 'istu ca. Dda connoscis custa picioca? Eia. Ah fiast a pilus longus, ti nd'as segau is pilus? Apo segau totu, erisero, non nde podio prus. Ah cussu puru friscu friscu, una bella segada 'e pilus e via. Brava. Tando, apo. Custu est su situ sempri o funt is canalis social? Custu est su, custus funt is videos in in Instagram, a su canale Astrolica, e custu est Chelu Nostu. Ma meda mi. E ma gei si bit puru. Ita si narat. E tando, però apo cumenciau a biri ca atra genti fut cumenciandi a fai divulgatzione in sadru, m'ant pediu intervistas in sadru e tando apo nau, ma poita no ddu fatzu geo puru? No est sa prima chi ses faendi in sardu? No, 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 no. Porca miseria, bolemus s'esclusiva e nudda. E tando est partia asiche, però depo narrer ca como nde tengio prus su disigiu, su disigiu e su bisongiu de ddu fare in sardu. In sardu. Ma poita? Como est. Poita ses intrada prus a fundu in is chistionis o poita? Poita biu atra genti? No, po. S'arrespusta chi as tentu? Poita como su progetu chi seo chi seo faendo est Chelu Nostu, chi est unu progetu de importu po fintzas est una chistione de identidade e tando Piat essi istau una una faina mala a ddu fàere in italianu, poita seus seus fueddando de cultura sadra, poita non non ti che pones e provas a nde fueddare in sadru. Là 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 ita bellixedda, Chelu Nostu. Custu est su primu video chi apo fatu. Su primu primu de. Trailer, inue apo ispiegau, apo cricau de de fai cumprendere ite 'olio fare. Duncas custu progetu Chelu Nostu, dai, imoi ca ci seus ndi chistionaus. Ita benit a essi, de ita totu arrexonas? Chelu Nostu. De astrologia, mi pentzu, o no? No, non mi podes narrer astrologia. A tui ti praxit. No, no, tando. Poi ndi chistionaus de custa cosa. De astrologia. Ellus. Certu. Tando, Chelu Nostu est unu progetu, deu acabo sempre is videos naendo s'atobiu pentzau po ispainare sa connoschentzia de su chelu sadru. Poita su chi apo cumprendiu cricando libros e chistionando cun gente, cun is mannos, est ca nosu sadros, is sadros teniant e tenent una cultura sadra de su chelu, ite 'ollet narrer, chi aus numenau is costellatziones, is isteddos e totu custas cosas. Eia, fatzu totu geo, fintzas fintzas is videos ddu fatzu Bellixedda, bellixedda. E tando, ite fui naendo? De sa cricca chi tui, chi fais de is isteddus, totu custu, custos numenes funt drivessos de sa cultura dominante, de sa cultura arega. Ma finas in Sardegna etotu de una bidda a s'atra, de Campidanu a Cabesusu, cambiant. Però no est meda connotu. Deu unu ndi connosciu. E cale? Sa bia 'e sa palla. Ah. La Via Lattea. Ah. Chi in Logudoro ddi nant su Caminu 'e Deus. Ddu bisi? Giai diversu. Est giai drivessu, si si si. At fatu unu bellu libru Tonino Bussu. Cun sa, e dd'apo lìgiu, cun Alfa Editrice, s'amiga nostra Maria Marongiu. Su titulu. Oh, mi tocat a artziai su volumi, nci funt custus fendi carraxu in foras, non fui intendendi beni. Ah, un'atra cosa si 'olia nai, sciu cumenti si narat la via lattea in sardu, sciu fintzas un'atru pagheddeddu de cosas, poita mi praxit meda su nomini, est sa 'ia sa 'ia 'e palla, chi iat essi sa 'ia de sa palla. E sciu ca no feti is sardus ddi nant diaici a sa 'ia 'e palla via lattea, ma atras popolatzionis puru ddi nant diaici. E custu m'est sempri m'est sempri praxiu e m'at fatu crosidadi. Un'atru nomini chi sciu est le Pleiadi, cussa chi in italianu si zerriant Pleiadi, ca si zerriat inveci su s'urdoi in sardu nostu, invecis in sardu prus barbaricinu est s'urdone, chi iat essi s'urdoi a tipu s'urdoi de axina, quindi il grappolo, eus a nai, poita le Pleiadi in italianu su s'urdoi funt totu postas in acanta, cumenti chi siat propriu un'urdoi de de axina. E ah ndi sciu un'antra toga Un'antra toga poita ddu scieis totu ca in Sedilo tenint totu, faint s'Ardia po po santu po Sant'Antine, poita ca Costantino iat biu custa gruxi in su xelu e si fut si fut cunvertiu e custa est sa rughe, abeta ca mi dd'apu assentau, ddu portu innoi. Sa rughe de Santu Antinu, chi est sa cussa chi in italianu ddi nant la costellazione del cigno, e parit propriu ca cussa siat cussa chi at biu Sant'Antine in in su xelu in su trexentudoxi a pustis de Gesù Cristu. Ah? Ndi sciu, mi seu propriu preparada. Sa cosa chi m'iat a praxi meda e chi iat essi propriu bellu, chi mancai cancunu fatzat calincuna publicatzioni, no, innui propriu ddu scriit beni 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 beni, poita apu agatau u' pagheddeddu de materiali, mancai s'agatat prus in in sardu, eus a nai cabesusesu, però in campidanesu deu ancora no apu agatau meda meda traballus chi chi chistionant totu de de is nominis de de is isteddus. Feimi sciri. Brava T'apu Antonella, eh. frigau, però dd'apu frigada poita Però sa brava, meda brava. Sa bia 'e sa palla dda sciemu però deu puru. Eh sì. Su titulu de su libru chi at nau Antonella est custu, mi dd'apu assentau ca mi scaresci totu. L'incanto del cielo stellato de Tonino Bussu, gei ddu connoscis o no? Sì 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 sì. Libru bellu meda. È interessanti, interessanti meda custu contu. Sì, potzo, como nd'aprofito, poite Ah, puru, ti ses allarghendi, picioca. Certu. Ita depis fai? De chi mi cumbidas. Toca, ita depis, toca a t'intendi. Tando, est bellu meda su chi at nau Antonella, su chi at E cumenti? at potziu agatare, però est beru ca su is prus, cumenti Toninu Bussu, ma ca fintzas atra genti chi at traballau apitzus de custas cosas, e geo seu partia de su traballu issoro. Aici tocat a fai. Sigumenti est unu traballu mannu. Chi 'olint de su Messicu. Saludi de su Messicu, seu imparendi su sardu, Abi, de YouTube, ddu connoscis? No. No eh. Saludi tengas, Abi. E gratzias. Chi est uguali in castillianu puru, duncas. Ah si? Gratzias. Eh certu. Tando ite fui nendo? Ah, De is totu atrus custo autoris. custo custa custas personas chi ant fatu unu traballu de importu, como piat esser bellu, cumenti fut nendo Antonella, a ischire 'Idda pro bidda, cum ite ddi naiant a sa rughe 'e Santu Antine o su trone, e geo fare custu. Eh, ma Como mi nci seu 'olit posta unu finantziamentu mannu, depis girai uns No, cant'annus. solu bona volontade, bona volontade e E is chi ispesas? Sceti sa benzina cumenti est cara immoi. Ma geo si dd'apo a fai, geo seu tostorruda, de chi mi pongio in Ma conca deu ti callecuna dd'auguru, cosa deu ti dd'auguru poita ses brava. Saludos a totus. No apo de bos preguntare nudda, bos cheria solu saludare dae su Veneto. E chini ses? No ti firmas? Eh, bregungiosu. Saludi tengas, cumenti si siat. Tando, e como nd'aprofito. Aprofitandi, e dus. E nau chi, ti nau e si nau ca chi 'olleis a m'agiudare po Oh, custu lanciaus traballu, un'apellu, in su intzandus. situ chi apo finiu a aprontare prima 'e 'enire inoghe, Custu ch'est merie. fintzas custu merie, ch'est fintzas in in sa setzione Chelu Nostu, ddu est unu, si narat Google Form, inue podeis iscriere chi s'arregodais callecuna cosa Ah, o sa chi eis bidda intendiu e sa nominis. bidda. E e acanta ddu est fintzas unu una truta, unu grafico Ah, a a truta. torta. Seu Simone Zappu. Eh, Simone est unu amigu. Ddu bisi? Ah, ite Sì, fendi sì, in sì. Veneto? Eh, ciao, est traballandi igue, Ah, autista. ma sempri collega de tui? Sempri in su No, campu? no, issu est un est un'amigu de a de a candu furint pitius de pobiddu meu. Ah, anda beni, anda beni. Est fintzas testimòngiu de De coja? De coi de sa coja, eia. Bellu, bellu aici. T'ant giai scritu calincunu nòmini, ma tui de Samugheo ddus scisi totus? I nòminis de is costellatzionis, is isteddus? No, no. Mamma tua ddus scidi? Saludadda a mamma tua, dai. Ciao mamma. Su nòmini ddu naraus? Lucia. Lucia, saludi. Saludi. Oi fintzas at lompiu is annus fintzas fradile meu. Eh tocat, Luca, tanti auguri. Oh, cantu nd'at fatu? Trintaseti, no trintotto, trintotto. Est giovunu ancora. Eh si. Depit matziai de pani tostau ancora. E duncas non ddus scisi de bidda tua is isteddus? Pagos, nd'apo nd'apo agatau pagos. Poita non ddus naraus prus? Torraus a cuddu contu. Chi no dda praticat sa lingua sa fueddada si ndi andat, ti saludat. Ma fintzas cumenti at nau, apo chistionau cun d'una femina de Samugheo. Lassami biri, ite importantzia ant o ant tentu is isteddus in sa cultura sarda? Is nominis de is astrus funt diferentis rispetu a sa lingua italiana? Eh Simoni De Pirri, eh. Totu atra cosa. Totu un'atra cosa, una logica diversa propriu. Depeus partire de custu cuncetu, depeus partire de s'idea Comente torrare fatu in su tempus, in is tempos in ue non nche furint arrellòrgios e tando s'arrellòrgiu fut su chelu, poite chi nosu abbaidaus, teneus sa passièntzia e seus fintzas in unu logu in ue non nc'at lughe artificiale, poite custu cussu est su problema E tando tue a bellu a bellu imparas, ti ti rendes contu, ti imparas a connoschere su fatu ca su chelu apparentemente est girende. No est girende su chelu, seus nosu in sa terra ca seus movendosi. E ah, no est su soli chi est girendi. No, su sole giai girat in ghiriu 'e issu. No, su sole giai giai girat in ghiriu 'e issu, però totu is pranetas faint in ghiriu de su sole e tando. Sigumenti prima narant ca fiat su soli girendi. Giordano Bruno nd'ischit calincuna cosa. Insomma, dd'ant postu fogu puru. E tando fut unu riferimentu, is isteddos, is costellatziones furint unu riferimentu po su tempus e po su logu, fintzas po s'orientare. E is nùmenes chi ant giau is sadros antigos a is costellatziones funt meda drivessos de cussu de sa cultura arega, poite Totu un'atra cosa. poite furint prus is nùmenes funt Acapiaus a sa terra, a sa a is terra, traballus a de sa terra. s'arèntzia fintzas, Si, e cumenti funt puru. funt tratos, est una chistione meda identitaria. Culturale propriu. Chi nosu teneus fintzas a como, poite no est chi Traballaus, sigheus a traballare sa terra che ch'est che funt meda pressones chi decidint de fare de traballare, fare 'inu e fintzas cun arresultados meda bellos. Cumenti puru. Ascurta, esperientzias foras, in s'estero, Bologna, mi dd'as nau, cumenti ti nci ses agatada? Benissimo, Beni, tui puru ndi chistionas beni. Bella, Bologna bellissima. Tropu bella, però ddoi at basca in s'istadi, aici est. Unu forru. Prus basca de unu forru, peus peus de inoghe, t'apo a narrer. Ddu sciu. Però tando custu traballu, su traballu chi fatzo jeo, ti ti che fait girare meda, depes sempre andare foras, bellu, no? O non ti praxit cunferentzias, no mi praghet meda, mi praghet meda, però t'apo a narrer ca seu unu pagu in marria Marria, Marria poita, non langia, in marria. Poita ddu naras tui? Eh? Stracca, non nd'isco comente si narat. In Campidanu marria 'olit nai langia, langia magra. No, no cussu no, no. Po nai stracca nosu naraus fadiada, fatigada. Fatigada, andat bene. Poita dd'ischis, dd'ischeus totus, ca de chi ti Custu it'est, binu? Su binu ti praxit? Eh si, custa foto, custa est Tando, de chi andaus po po una cunferentzia, sa primu 'ia, solitamente faint unu cumbidu po fintzas po po s'atobiare, po socializare. E tando geo seu andada in custa cunferentzia e fui in in Giappone, da s'atera parte 'e su mundu, e m'ant presentau su vermentinu de Sardegna, chi podeis biri igue in mesu. No, m'at fatu tropu erriere custa cosa. Depo andai a s'atra parte de su mundu po po bufare Vermentino di Sardegna. Ma ti dd'ant fatu aposta ca sciiant ca ses sarda? No, no, no nche fui, che fut una truma de, e fustis prus de chentu personas e fui s'unica sarda igue e tando però m'at fatu tropu erriere custa cosa. Bellu, bellu, bellu. Poi aundi totu ses andada a custus loghixeddus, fora de Europa nareus? Fora de Europa seu andada duas bortas in Giappone, duas bortas. Cali citadi as fatu in Giappone? In Giappone apo fatu unu pagu totu, poita seu in fui in Miyazaki. Là, t'ant premiau puru? T'ant donau unu buchettu de froris? No, custu est su dottoradu de crica, s'acabu de su dottoradu de crica. Ma fiast biunda innoi. Eia, ma geo. Fatu fatu cambias. Si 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 si. E deu puru apu cambiau, là ddu bisi? Seu a mustatzus cust'orta. Brava. Ti praxint custas ita Istas bene. Ses bellu che frore. Mancu mali, là. Andat bene aici. Innoi fiat su dottorau. Eh si, su dottorau de crica in Casteddu, fia meda prexada poita. E innoi aundi ses? In Sant'Asili? Eh, custa est sa primu, una de is Prima fotografia chi apo fatu a su Sardinia Radio Telescope in San Basilio e fui incumenciando su dottoradu de crica. Ita benit a essi custu telescope? Comente bieis, como paret pitiu pitiu ma est mannu meda, Eh beh certu in sa sessantabatro metros de diametro Est unu telescopiu chi. Oh, ses de una mesa a s'atra, innoi puru cumbidu. Custu fut po Pint of Science, chi est un'eventu chi faint in totu in totu Italia e fintzas inoghe in Casteddu, inue is cricadores foeddant cun in is barros de de su chi faint. E tando. Là, atra mesixedda. E custu est invece in Boston, che seu andada s'annu passau E in Boston, in custos logos de crica mannos, faint dogna chida fintzas eventos sociales, custos funt totu post-doc, totu giovanos. E tui presentas una comunicatzioni, ita fais, unu studiu? No, est solu po s'atobiare, po traballare mellus. Faeddas unu pagu de treballu, però est fintzas po agiudare, est totu cumbidau de su mere de su gruppu. Là custu astronomy, astrophysics. Ah, custu est meda bellu poite est unu treballu chi est finiu in sa copertina de de unu giornale. Tando bies fintzas chi tue non fais sa modella ma fais sa cricadora podes finire in in sa copertina de de su giornale. Est istau unu unu treballu meda bellu, apo imperau is segnales radios de custa galassia Ciapaus de duos telescopios. La vai, la vai. Chi funt unu in Australia e unu in Sudafrica. E custu aundi ses innoi, custu pradu? Custu est unu desertu. Ah, desertu totu. Seu in New Mexico, in America. Ddoi tengu un'amiga in Albuquerque. A presu 'e Albuquerque. Custu est Socorro. Cristina Jacobsen, una etnomusicologa. Ah. Dda saludu. Ciao Cristina. E custu? Custu torraus in Boston, a s'Harvard. Coment'est custa Boston? Bellu. Bellu? Bellu. Deu no potzu intrai in is Stadus Unius. Est unu contu longu, ti ddu contu atra dì. Si, ma non podes, non podes propriu. No. Ti ddu contu atra dì. Est longu, est longu. E custu? Custu est unu telescopiu chi chi est in Germania, a Effelsberg. Est unu pagu prus mannu de s'RT, de su Sardinia Radio Telescope, ma est chentu metros de diametro, su Sardinia Radio Telescope est sessantabatro, però su Sardinia Radio Telescope est mengius, poite teneus sa sa capacidade como de ciapare cale chi siat lughe radiu. Tando, tue non dd'isco chi dd'ischis, ma sa lughe chi podeus bìere cun is ogos est visibile. Certu. Dda nareus asi, che est un'unda, s'unda elettromagnetica. Però non bieus totu Non bieus totu, est solu unu spettru de est solu unu paghiteddu de sa lughe chi esistit in natura. Innoi aundi ses? Inoghe a Capo di Buona Speranza, poita seu andada fintzas in Sudafrica meda 'ortas. Prima totu ca su Sudafrica m'interessat. Ite 'oles ischire? Ddue seu andau, prima 'e totu, connosciu unu bellu libru de su Sudafrica, si signori. Ite ti nant? Click, intitolau. Ah, già dd'apo ligiu. Ligiu Mi paret dd'as? ca si zerriat, fammi pensare. Sciu ca est bellu, sciu ca est bellu mi paret custu ca dda libru. Mi paret ca m'arregodo chie dd'at iscritu, Puru. unu Ivo Murgia, Depet mi essi paret. omonimu, depet essi omonimu. Dd'ischis ca una cumpangia mea de treballu, issa est sudafricana e dd'ischit dd'ischit fare cussa cosa de su click. Su click, ah tropu bellu. Tropu togu. Medas pentzant ca custu click siat una cosa de internet, de mouse, invecias est po is linguas click, chi funt is linguas de calincuna etnia sudafricana, no totus, chi faint custu tzàchidu cun sa lingua chistionendi e Deu non seu bonu a ddu fai, però est una spètzia 'e cosa aici. Tropu bellu. Binu bonu faint in Sudafrica puru? Bufau nd'as? Eia, meda, meda binu. Tenint, eh, tenint. Meda calidades. Est bonu puru, est premiau meda in cuncursus internatzionalis. E ant imparau. Fait a imparai a fai su binu, eh, no est chi nisciunu est nasciu imparau. Poi soli gei ndi ddu at, gei tzacat. Duncas s'àxina gei coit. Là, ita ses fendi safari? Eia, custa cumpangia mea de treballu chi est Custa est sudafricana? No. Si, issa est sudafricana e fui fustis paris po una chida de treballu, fui andada po poita fatu fatu is collaboratziones de chi. Là, Franciscu Bachis, ita ses in sa Rai? Custa est sa primu intervista chi apo fatu in sardu. Disgratziau Franciscu Bachis, mi nd'at frigau s'esclusiva. Issos m'iant cumbidau in su duemillabintitres e già apo nau eia, como ddu fatzo. At fatu bene, at fatu bene. Est partiu de ague. Eh, là, innoi ses chistionendi de chelu nostru, oh, est custu chelu nostru. Inoghe m'ant cumbidau in Campidarte, in Ussana, no nd'isco chi ddu connosches custu logu, meda bellu, e m'ant cumbidau po fueddare de su progetu e tando. Chelu nostru est custu, là, Marco, su regista Ddu bisi? Custu est unu calendàriu. Custu est unu calendàriu chi apo fatu. Gei non m'as a nai chi non ti fatzu publicidadi. Custu est istau s'arregalu de Paschighedda po amigos e. Frima, frima totu, frima muzere mia ch'est intrada in sa televisione de domo nostra, mi paret chi at faddidu Janna. Saluda. Nc'est intrada in sa televisione? Bah va. Ah, c'assimbìgiat a sa no nd'apo cumprendiu, c'assimbìgiat a sa murghera. No, fortzis dd'at pigada po po ventana, antzis no, po genna, at faddidu gianna. Salude, chini chini ses chi non ti ses firmau? Eh, ma s'astrologia esistiat in sa Sardigna antiga? Elisabetta dd'olit isciri. Saludi Elisabetta, ma ses curiosa mi. Ciao Elisabetta. Astrologia certu chi esistiat, s'agatat de seculus e seculus in totu is civilidadis de su mundu. Ma certu, e totu is contos fintzas de is tragacorgios e is cussas. Ita est custu? Ita chi est custu fueddu? Totu is istorias. 'Ògio narrer ca fintzas in is contos de de custu. Là ti 'olint, scusa chi ti frimu. Bella Frantzisca, ti semus bidende, saludos a totus, Mario de Nughedu. Custu est srogu. Saludi maistu Mario. E a totu Nughedu puru. Tando, in totu Ah, de Nughedu est pobiddu tuu. Nughedu San Nicolò. Ddu bisi. Bellu, sa bidda prus bella de sa Sardinna. Lagru. No, cussa est Samugheo. Sa segundu, dai. Sa segundu. Tando, sì, seguramente che est istau custa credenzia, no? Ma no est chi T'as perdiu calincuna cosa? Eh, gei dd'isco, però no est chi andas a giru, ses traballando, tando finzas a Capo di Buona Speranza seu andada ma un'ominica ca fut libera. Eh, ddu sciu. Chi nono, dogna ia ses traballando e ses traballando meda. Su Kruger est mannu, eh, po chini no ddu scit est unu parcu naturali. Ah, mi bufu u' tzicheddu 'e acua. Eh, ma custu argomentu est pro est propriu meda meda interessanti, anzi interessanti meda. Un'antra cosa chi sciu funt est su nomini de de sa stella cometa chi at essi s'isteddu a coa longa, poita in effetti portat sa sa coa. Tandus, una cosa, candu fui pitica, imoi mi seis fendi arregodai, candu fui pitica, in s'istadi, besseiaus sempri a de noti, a passillai, a pigai sa friscura, e una cosa, faseiaus sempri duas cosas, una fut cussa de castiai sa luna e camminendi, poita ca pentzaiaus ca sa luna si poniat in fatu Custa cosa m'est sempri praxia meda, tenia duas amigas cun cussas ddu faiaus sempri e s'atru fut de contai is isteddus, ma si narant de no ddu fai poita chi contasta is isteddus ti essiant is porrus ne is maus. Duncas candu si biant sempri, no acabadda no contist prus ca ti essint is porrus. E deu custa cosa a pustis nci apu pentzau, poita in bidda. Ddu at genti chi connoscit sa mexina po ndi fai andai is porrus e candu fiant a sa mexina, chi non si scit is fueddus su brebu non si depit nai mai, non si scoviat, chi no perdit, ma M'arregodu ca cust'omini chi dda sciat fai, castiàt is isteddus e duncas c'est calincuna cosa, poita chi unu chi is isteddus ti ndi ddus podint tirai is porrus, ti ddus podint fintzas fai cresci. Osatrus ita ndi pentzais? Tando custu contu Est curiosa Antonella Puddu, ndi 'olit sciri de cosa. Est ficchetta. Custu contu de de is porros chi ti bessiant Curiosu, custu non ddu sciemu, mai No, intendiu. geo dd'apo intendiu. Ah, tui ddu connosciast. Chi unu abbaidaiat sa luna cumpria. Oh, ti bessiant is porros. Ah. Deu dd'apo intendiu 'asi che craramente funt totu unu depet depet agatare unu motivu una poite nd'essint is porros is porros. Mo sighendi e serrendi su contu de su Sudafrica, t'est praxiu su Sudafrica? A mei m'est praxiu. Est meda bellu. Si cumprendit ca m'est praxiu. Est meda bellu, fintzas poite s'urtima 'orta est istada sa prus bella poite fui fustis veramente in mesu 'e su nudda. Safari nd'at fatu, biu sa fotografia. E cussu fut sa primu 'orta, custa 'orta seu abarrada duas chidas e no aus girau meda, però fustis veramente in mesu a su nudda, solu monte. Zebras, martinicas, martinicas medas, martinicas. Ti 'olint, Francisca, eh, s'argumentu est interessanti, su fatu de imperai sa lingua sarda podit agiudai a mudai su pregiuditziu chi bit sa scientzia e sa ricerca scientifica cumenti una cosa atesu de nosu. Mauro de Geraxus. Eh, tenit arrexoni Mauro. Tenet arrexoni giai Mauro, infati est custu. Dd'eus acinnau puru custu, insoma, custu imperu de su sardu chi ses faendi tui. Eh si, e fintzas su progetu Chelu Nostru, como geo torro sempre igue. No, ddui torraus, poita 'ollu aprofundiri. Poita sa cultura sadra est meda ricca e tando nosu Torra a nai s'indiritzu Astrollica Instagram, oh già est facili. Eh si, como nosu teneus fintzas in Sardigna meda logos de crica chi funt de importu, su Sardigna Radio Telescope, is universidades, ateros centros de crica E tando no est una cosa, est veramente ch'est unu unu ligàmene cun sa cultura sadra, geo ddu bio, intre sa cultura sadra e fintzas sa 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 scièntzia de oe, in tempos de oe. Là, is materias scientìficas funt cunsideradas prus masculinas chi no femininas. Sa matessi cosa Balit fintzas po sa divulgatzioni in sardu? Eh si, eh si. No, e infati est che su dòpiu stereòtipu. Cantu festis in s'universidadi feminas? Duas o tres? Allora, tando, a cumenciu, no, no est de asi che, est cambiando, però cale est su problema? No est a cumenciu de de s'istudiu, est a s'acabu. Mi. E inue Ses tropu famosa però picioca, non ti lassant chistionai. Saludi Francè, medas prexaus de ti biri in sa televisioni Enzo Alessandra. Chini funt? Amighixeddus. Amigos, amigos. Eh, brava, brava, as avisau a totus, A brava. totus dd'apo nau. Aici Tando, totus. Ciao Frantzì, un'abratzu dae Nughedu, Costanza. Ddu bisi? Custa est stroga. Eus tasinantau totu sa bidda de Nughedu, brava. Nci ddus seus postus in mesu. Tando su problema de is feminas in s'iscientzia est su fatu ca est meda dificile arribbare in artu, arribbare a fare carriera. Po ti narrer, in chimb'annos chi apo istudiadu fisica, geo no apo mai tentu una una professoressa femina, s'unica est istada una de matematica, chi 'eniat a fare geometria. Ma femina non che non nde ddu aiant. Torrendi a su contu de su sardu social, t'at istrobbau a tui, t'at agiudau? Ita arrispusta ndi tenis de su de is followers? Ah po po narrer po sa Ca ses iscriendi e faendi videos in sardu. In sardu. Eh allora. E no in English o in un'atra lingua ita ndi sciu deu. Ma t'apo a narrer, callecunu a cumenciu, callecunu dd'apo pèdiu Eh, selezione però naturale. È, eh, però è calecunu dd'apo fintzas che, che fintzas sì sì, ch'est eh. Insomma. Ah, duncas, lassami unu minuteddu ca depu torrai gratzias a Antonella Puddu, mancai siat ficchetta, eh, custu tocat a ddu nai. Duncas, Marcu de sa regia, chi mi mandas sa locandina de su premiu Chentze Boghes. Est sa de noi editzionis, milla, e custu est po progetus cinematograficus in is linguas de is minorias. Tenit una scadèntzia a su primu de ladàmini de su duamilla e bintises, si ddu castiais totu su bandu, non si ddu potzu ligi innoi. Babeltv punto org, duncas una cosa bellixedda, interessanti, partecipai partecipai partecipai. Oh, ita fias narendi, su sardu, social, ndi feus numerus, ita naras? T'est torrau a contu, nci as perdiu a calincunu, ma passienzia. No, como geo non seo s'esempiu giustu, poita chi abbaidas sa pagina mia in Instagram. Cantu milionis ndi Ma fintzas poita geo non non tengio meda tempus e non si dda fatzo a fare Eh ma cantu milionis ndi tenis de followers? Miliones. Ma Seti otu binti a su mancu. Mancu mi nd'arregodo, ma ant essere milli. Cantu ddui traballas? Cioè, cantu pubblicas? Una a sa cida? Non si dda fatzo. No. Fintzas poita como, fintzas po bennere inoghe, geo pentzo, ddue pentzo. Ma tui ndi ses calendi de Samugheo? No, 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 bivu in Cerraxus. Eh, ndi est giai una puru o no? Non mi nd'arregodo, no. Mancu deu. Non ndi fait nudda. Eh si. Ascurta, no, unu minutu. Aiutu. Ddu bisi? Eh, si bolat su tempus. Spaciau. Eh, ddu bisi, si bolat su tempus. Ita depis fai custa disi, custas cidas, custus mesis? Nc'est calincunu fenomenu fisicu, astrofisicu in su celu custa disi interessanti? Allora. Ma cuddu meteoriti chi depiat cassai sa terra, candu depit calai? Seus abetendiddu. Funt sempri narendi, sempri narendi. Chi chi tue cricas in internet ch'est unu situ oh, inue podes biere totu totu su chi passat a costau de sa terra e ti nd'as a ispantare poite Sa dì chi si cassant a nosu, ddu bis s'arrisu. Tui ci creis, est berus de custu meteoriti o no? No, eh, capita, podet capitare, già est capitau, podet capitare, est una Boh, cosa... poi dinosaurus nant aici, poi. Eh sì, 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 Ma sì, custu est si seguru o est est una teoria tanti No, che... no, est seguru, che non però nd'agataus no est chi un'atra. su meteorite ddos at ispaciaus, su Ti su depu problema est saludai, Francisca, is Oh, contus va funt bè. bellus, però su tempus est Va bè. spaciau. Tocat a torrai atra dì. Gratzias de totu, Gratzias, Ivo. cumplimentus e saludus de Massimilianu Carzedda. Boh, bogau. Non dd'apu Finiu. biu. Eh, spaciau. Sighidi aici Francisca che ses andendi beni, po totu is atrus si bieus sa cida chi intrat cun Corrias de Fogu a si biri. Ciao. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu.